Alah, mah Da. Maurus-urus baju jo Da sapanjang ari. Hah? Tu manga karajo den, Leyang. Manga-manga, dima lancirik den, dima katiak den, Da maikua se taruih. Tapi mang mode tu den biaso sahari-hari den. Tu mako den kecek no, eh. 24 jam kadai kopi bukak, ado jando, ado gadih, ado bujang, ado duda, bagai-bagai lansia itu. Pailah duduak ka situ banyo. Nak mangangkang-ngangkang iko nan Da urus manggaleh baju Da. Jadi di rumah kan banyak karajo, Da, manga ka kadai tu duduak malele. Lah muak den mancaliak Da di rumah ka di rumah, di rumah ka di rumah. Pailah kalua, manga jo Da di siko. Jadi di siko kan lah tanang den di rumah, banyak karajo nan takapuk den, nan tatolong. Uda yang tanang, den dak tanang doh caliak Da. Pai Da ka kadai, pasan teh, tokah talua, kopi, ko a, mi rebus, bagai nak mangangkang di siko duduak doh. Den cubo minum teh talua muntah-muntah den 3 hari 3 malam den ni. Ye, banyak nak kecek Da, lai tau dek Da. Aden malu dikecek urang. Mangangkang-ngangkang layua se Da di rumah, cek den. Nak baa den di rumah lah, nak baa minum aia putiah sehat lah badan den ni. Banyak nak gaya Da mah, mode urang saparo masak Da nampak dek den. Den agiah Da pitih pai ka kadai langsuang. Eh, jan untuak ka kadai Da, agiah lah untuak ka anak balanjo. Nah, wah, Da abian pitih ko sadonyo jaleh Da, Da abian sadonyo. Pagi pulang lai, Da jaleh. Kok dapek Da di situ sapanjang malam dek den, jan pulang-pulang. Lah, muak den mancaliak di rumah. Itu yang ka diaja kini, pai ka kadai sampai pagi. Satiok ari kok dapek den lah muak mancaliak muko Da di rumah ko, Da jaleh. Barangkek Da lai. Balanjo anak lah bisuak ah. Eh, den nampok ka dindiang ko lai ko mah. Pailah capek kecek den.